No somos el trío perfecto porque ellos son hombres y yo soy mujer. No somos el trío perfecto porque ellos tienen mascota y yo no. No somos el trío perfecto porque ellos dos tienen el mismo manager y yo no. No somos el trío perfecto porque a ellos les gusta salir mucho y a mí no. No somos el trío perfecto porque ellos cantan lindo y yo no. No somos el trío perfecto porque a ellos dos les gusta mucho Disney Channel y a mí no. Mucha falsa. No somos el trío perfecto porque cuando ellos se quieren quedar despiertos yo me voy a dormir. No somos el trío perfecto porque ellos dos los contratan juntos a campañas y a mí no. No somos el trío perfecto porque ellos dos son demasiado impuntuales y yo demasiado puntual y